Nissaggiya. Paṭhama sikkhāpadaṃ. Ime kho pana āyutiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhuniyo bahūpattesannicayaṃ karonti manussavihāracārikaṃ āhiṇḍantā passitvā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhuniyo bahūpattesannicayaṃ karissanti? Pattvānijjaṃ vā bhikkhuniyo karissanti, āmantikāpanaṃ vā pasāressantīti. Assosuṃ kho bhikkhuniyo tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ yā tā bhikkhuniyo appicchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma chabbaggiyā bhikkhuniyo pattasannicayaṃ karissantīti? Saccaṃ kira bhikkhave chabbaggiyā bhikkhuniyo pattasannicayaṃ karontīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā: Kathaṃ hi nāma bhikkhave chabbaggiyā bhikkhuniyo pattasannicayaṃ karissanti? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī pattasannicayaṃ kareyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti yā yādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Patto nāma dve pattā, ayo patto mattikā patto, tayo pattassa vaṇṇā, ukkaṭṭho patto majjhimo patto omako patto. Ukkaṭṭho nāma patto aḍḍhāḷakodanaṃ gaṇhāti, catubhāgaṃ khādanaṃ tadupiyañca vyañjanaṃ. Majjhimo nāma patto nāḷikodanaṃ gaṇhāti, catubhāgaṃ khādanaṃ tadupiyañca vyañjanaṃ. Omako nāma patto patthrodanaṃ gaṇhāti, catubhāgaṃ khādanaṃ tadupiyañca vyañjanaṃ. Patto ukkaṭṭho apatto omako apatto. Sannicayaṃ kareyyāti, anadiṭṭhito avikappito. Nissaggiyo hotīti. Saha aruṇuggamanā nissaggiyo hoti. Nissajjitabbo saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbo tāya bhikkhuniyā saṅghaṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā vuḍḍhāsanaṃ bhikkhunīnaṃ pāde vanditvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Ayaṃ me ayye patto rattātikkanto nissaggiyo. Imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Nissajjitvā āpatti desetabbā. Byattāya bhikkhuniyā paṭibalāya āpatti paṭiggahetabbā. Nissaṭṭhapatto dātabbo. Suṇātu me ayye saṅgho, ayaṃ patto itthaṃnāmāya bhikkhuniyā nissaggiyo saṅghassa nissaṭṭho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho imaṃ pattaṃ itthannāmāya bhikkhuniyā dadeyyāti. Tāya bhikkhuniyā sambahulā bhikkhuniyo upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā uddhānaṃ bhikkhunīnaṃ pāde vanditvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyā: Ayaṃ me ayyāyo patto rattātikkanto nissaggiyo, imāhaṃ ayyānaṃ nissajāmīti. Nissajjitvā āpatti desetabbā. Vyattāya bhikkhuniyā paṭibalāya āpatti paṭiggahetabbā. Nissaṭṭhapatto dātabbo. Suṇātu me ayyāyo, ayaṃ patto itthannāmāya bhikkhuniyā nissaggiyo, ayyānaṃ nissaṭṭho. Yadi ayyānaṃ pattakallaṃ ayyāyo imaṃ pattaṃ itthannāmāya bhikkhuniyā dadeyyunti. Tāya bhikkhuniyā ekaṃ bhikkhuniṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyā: Ayaṃ me ayye patto rattātikkanto nissaggiyo, imāhaṃ ayyāya nissajāmīti. Nissajjitvā āpatti desetabbā. Tāya bhikkhuniyā āpatti paṭiggahetabbā. Nissaṭṭhapatto dātabbo. Imaṃ pattaṃ ayyāya dammīti. Rattātikkante atikkantasaññā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Rattātikkante vematikā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Rattātikkante anatikkantasaññā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anadiṭṭhite adiṭṭhitasaññā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Avikappite vikappitasaññā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Avissajjite vissajjitasaññā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anaṭṭhe naṭṭhasaññā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Avinaṭṭhe vinaṭṭhasaññā, abhinne bhinnasaññā, avilutte viluttasaññā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaggiyaṃ pattaṃ anissajjitvā paribhuñjati āpattidukkatassa. Rattānātikkante atikkantasaññā āpattidukkatassa. Rattānatikkante vematikā āpattidukkatassa. Rattānatikkante anatikkantasaññā anāpatti. Anāpatti. Anto aruṇaṃ adiṭṭheti vikappeti vissajjeti, nassati vinassati bhijjati acchinditva gaṇhanti, vissāsaṃ gaṇhanti, ummattikāya ādikammikāyāti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhuniyo nissaṭṭhaṃ pattaṃ na adinti, bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave nissaṭṭhapatto na dātabbo, yā na dadeyya āpattidukkatassāti. Paṭhamasikkhāpadaṃ. Dutiyasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhuniyo gāmakāvāse vassaṃ vuṭṭhā sāvatthiṃ agamansu. Vattasampannā iriyāpathasampannā duccolā rukkhacīvarā. Upāsakā tā bhikkhuniyo passitva imā bhikkhuniyo vattasampannā iriyāpathasampannā duccolā rukkhacīvarā, imā bhikkhuniyo acchinnā bhavissantīti Bhikkhunīsaṅghassa akālacīvaraṃ adaṃsu. Thullanandā bhikkhunī amhākaṃ kaṭhinaṃ atthataṃ kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpesi. Upāsakā tā bhikkhuniyo phassetvā etadavocuṃ: Apayyāhi cīvaraṃ laddhanti, na mayaṃ āvuso cīvaraṃ labhāma. Ayyā Thullanandā amhākaṃ kaṭhinaṃ atthataṃ kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpesīti. Upāsakā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma ayyā Thullanandā akālacīvaraṃ cīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpessatīti. Assosuṃ kho bhikkhuniyo tēsaṃ upāsakānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ. Yā tā bhikkhuniyo appicchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma ayyā Thullanandā akālacīvaraṃ kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpessatīti. Saccaṃ kira bhikkhave Thullanandā bhikkhunī akālacīvaraṃ cīvarañca adhiṭṭhahitvā bhājāpesīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma bhikkhave Thullanandā bhikkhunī akālacīvaraṃ kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpessati? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī akālacīvaraṃ kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti, yā yādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhipphetā bhikkhunīti. Yā panāti, yā yādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhipphetā bhikkhunīti. Akālacīvaraṃ nāma anaṭṭhate kaṭhine 11-māse uppannaṃ, aṭṭhate kaṭhine 7-māse uppannaṃ, kālepi ādissadinnaṃ, etaṃ akālacīvaraṃ nāma. Akālacīvaraṃ kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpeti payoge dukkaṭaṃ, paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ: idaṃ me ayye akālacīvaraṃ kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpitaṃ nissaggiyaṃ, imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Dadeyyāti, dadeyyunti, ayyāya dhammīti. Akālacīvare akālacīvarasaññā kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Akālacīvare vematikā kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpeti āpatti dukkaṭassa. Akālacīvare kālacīvarasaññā kālacīvaranti adhiṭṭhahitvā bhājāpeti anāpatti. Kālacīvare akālacīvarasaññā āpatti dukkaṭassa. Kālacīvare vematikā āpatti dukkaṭassa. Kālacīvare kālacīvarasaññā anāpatti. Anāpatti. Akālacīvaraṃ kālacīvarasaññā bhājāpeti. Kālacīvaraṃ kālacīvarasaññā bhājāpeti. khummattikāya ādikammikāyāti. Dutiysikkhāpadaṃ. Tatiyasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Thullanandā bhikkhunī aññatarāya bhikkhuniyā saddhiṃ cīvaraṃ parivattetvā paribhuñjati. Atha kho sā bhikkhunī taṃ cīvaraṃ saṅharitvā nikkhipi. Thullanandā bhikkhunī taṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Yaṃ te ayye mayā saddhiṃ cīvaraṃ parivattitaṃ, kahaṃ taṃ cīvaranti. Atha kho sā bhikkhunī taṃ cīvaraṃ nīharitvā Thullanandāya bhikkhuniyā dassesi. Thullanandā bhikkhunī taṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Handayye tuyhaṃ cīvaraṃ, āhara metaṃ cīvaraṃ, yaṃ tuyhaṃ tuyhamevetaṃ, yaṃ mayhaṃ mayhameveṭaṃ, āhara metaṃ sakaṃ pacchāharāti acchindi. Atha kho sā bhikkhunī bhikkhunīnaṃ etamatthaṃ ārocesi: Yā tā bhikkhuniyo appicchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma ayyā Thullanandā bhikkhuniyā saddhiṃ cīvaraṃ parivattetvā acchindissatīti. Saccaṃ kira bhikkhave Thullanandā bhikkhunī bhikkhuniyā saddhiṃ cīvaraṃ parivattetvā acchindīti. Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma bhikkhave Thullanandā bhikkhunī bhikkhuniyā saddhiṃ cīvaraṃ parivattetvā acchindissati. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī bhikkhuniyā saddhiṃ cīvaraṃ parivattetvā sā pacchā evaṃ vadeyya: Handayye tuyhaṃ cīvaraṃ, āhara metaṃ cīvaraṃ, yaṃ tuyhaṃ tuyhameveṭaṃ, yaṃ mayhaṃ mayhameveṭaṃ, āhara metaṃ cīvaraṃ sakaṃ pacchāharāti acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti yāyādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Bhikkhuniyā saddhinti, aññāya bhikkhuniyā saddhiṃ. Cīvaraṃ nāma channaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ vikappanūpagapacchimaṃ. Parivattetvāti parittena vā vipulaṃ vipulena vā parittaṃ. Acchindeyyāti sayaṃ acchindati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Acchindāpeyyāti aññaṃ ānāpeti āpattidukkatassa, sakiṃ ānattā bahukampi acchindati nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ: idaṃ me ayye cīvaraṃ bhikkhuniyā saddhiṃ parivattetvā acchinditaṃ nissaggiyaṃ, imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti ayyāya dammīti. Upasampannāya upasampannasaññā cīvaraṃ parivattetvā acchindati vā acchindāpeti vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. upasampannāya vematikacīvaraṃ parivattetvā acchindati vā acchindāpeti vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upasampannāya anupasampannasaññācīvaraṃ parivattetvā acchindati vā acchindāpeti vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññaṃ parikkháraṃ parivattetvā acchindati vā acchindāpeti vā āpattidukkatassa. Anupasampannāya saddhiṃ cīvaraṃ vā aññaṃ vā parikkháraṃ parivattetvā acchindati vā acchindāpeti vā āpattidukkaṭassa. Anupasampannāya upasampannasaññā āpattidukkaṭassa. Anupasampannāya vematikā āpattidukkaṭassa. Anupasampannāya anupasampannasaññā āpattidukkaṭassa. Anāpatti. Sā vā deti, tassā vā vissāsenti gaṇhāti, ummattikāya ādikammikāyāti. Tatiya sikkhāpadaṃ. Catuttha sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Thullanandā bhikkhunī gilānā hoti. Atha kho aññataro upāsako yena Thullanandā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā Thullanandaṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Kiṃ te ayye apahasu, kiṃ āhariyatūti? Sappinā me āvuso atthoti. Atha kho so upāsako aññatarassa āpanikassa gharākahāpanassa sappiṃ āharitvā Thullanandāya bhikkhuniyā adāsi. Thullanandā bhikkhunī na me āvuso sappinā attho, telena me atthoti. Atha kho so upāsako yena so āpaniko tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ āpanikaṃ etadavoca: Na kirayyo ayyāya sappinā attho, telena attho. Handa te sappiṃ, telaṃ me dehīti. Sace mayaṃ ayyo vikkhitaṃ bhaṇḍaṃ puna ādeyissāma, kadā amhākaṃ bhaṇḍaṃ vikkāyissati? Sappissa kayena sappihaṭaṃ, telassa kayaṃ āhara, telaṃ harissatīti. Atha kho so upāsako ujjhāyati khīyati vipāceti. Kathaṃ hi nāma ayyā Thullanandā aññaṃ viññāpetvā aññaṃ viññāpessatīti. Saccaṃ kira bhikkhave Thullanandā bhikkhunī aññaṃ viññāpetvā aññaṃ viññāpesīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma bhikkhave Thullanandā bhikkhunī aññaṃ viññāpetvā aññaṃ viññāpessati? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uദ്ദിsantu. Yā pana bhikkhunī aññaṃ viññāpetvā aññaṃ viññāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti, yāyādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Aññaṃ viññāpetvāti, yaṃ kiñci viññāpetvā aññaṃ viññāpeyyāti, taṃ ṭhapetvā aññaṃ viññāpeti, payoge dukkaṭaṃ, paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ Idaṃ me ayye aññaṃ viññāpetvā aññaṃ viññāpitaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Dadeyyāti. Dadeyyunti. Ayyāya dhammīti. Aññe aññasaññā aññaṃ viññāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññe vematikā aññaṃ viññāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññe anaññasaññā aññaṃ viññāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anaññe aññasaññā anaññaṃ viññāpeti āpattidukkatassa. Anaññe vematikā anaññaṃ viññāpeti āpattidukkatassa. Anaññe anaññasaññā anāpatti. Anāpatti. Taññeva viññāpeti, aññañca viññāpeti, ānisaṃsaṃ dassetvā viññāpeti, ummattikāya, ādikammikāyāti. Catutthasikkhāpadaṃ. Pañcamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Thullanandā bhikkhunī gilānā hoti. Atha kho aññataro upāsako yena Thullanandā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā Thullanandaṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Kacci ayye khamanīyaṃ, kacci yāpanīyanti? Na me āvuso khamanīyaṃ, na yāpanīyanti. Amukassa ayye āpanikassa ghare kahāpanaṃ nikkhipissāmi. Tato yaṃ iccheyyāsi, taṃ āharāpeyyāsīti. Thullanandā bhikkhunī aññataraṃ sikkhamānaṃ ānāpesi. Gaccha sikkhamāne amukassa āpanikassa gharā kahāpanassa telaṃ āharāti. Atha kho sā sikkhamānā tassa āpanikassa gharā kahāpanassa telaṃ āharitvā Thullanandāya bhikkhuniyā adāsi. Thullanandā bhikkhunī na me sikkhamāne telena attho, sappinā me atthoti. Atha kho sā sikkhamānā yena so āpaniko tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ āpanikaṃ etadavoca: Na kira āvuso ayyāya telena attho, sappinā attho. Handa te telaṃ, sappiṃ me dehīti. Sace mayaṃ ayye vikkhitaṃ bhaṇḍaṃ puna ādiyissāma, kadā amhākaṃ bhaṇḍaṃ vikkāyissati? Telassa kayena telaṃ haṭaṃ, sappissa kayaṃ āharasappiṃ harissatīti. Atha kho sā sikkhamānā rodanti aṭṭhāsi. Bhikkhuniyo taṃ sikkhamānaṃ etadavocuṃ: Kissa tvaṃ sikkhamāne rodasīti? Atha kho sā sikkhamānā bhikkhunīnaṃ etamatthaṃ ārocesi: Yā tā bhikkhuniyo appicchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma ayyā Thullanandā aññaṃ cetāpetvā aññaṃ cetāpessatīti. Saccaṃ kira bhikkhave Thullanandā bhikkhunī aññaṃ cetāpetvā aññaṃ cetāpesīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma bhikkhave Thullanandā bhikkhunī aññaṃ cetāpetvā aññaṃ cetāpessati? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisanto Yā pana bhikkhunī aññaṃ cetāpetvā aññaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti, yā yādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Aññañcetāpetvāti. Yaṃ kiñci cetāpetvā aññañcetāpeyyāti, taṃ ṭhapetvā aññañcetāpeti payoge dukkhaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ: idaṃ me ayye aññañcetāpetvā aññañcetāpitaṃ nissaggiyaṃ, imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti, dadeyyāti, dadeyyunti, ayyāya dhammīti. Aññe aññasaññā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññe vematikā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññe anaññasaññā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anaññe aññasaññā anaññañcetāpeti āpatti dukkhaṭassa. Anaññe vematikā anaññañcetāpeti āpatti dukkhaṭassa. Anaññe anaññasaññā anāpatti. Anāpatti. Taññeva cetāpeti, aññañca cetāpeti, ānisaṃsaṃ dassetvā cetāpeti, ummattikāya ādikammikāyāti. Pañcamasikkhāpadaṃ. Chaṭṭhasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena upāsakā bhikkhunīsaṅghassa cīvaratthāya chandakaṃ saṃharitvā aññatarassa pāvārikassa ghare parikkhāraṃ nikkhipitvā bhikkhuniyo upasaṅkamitvā etadavocuṃ: Amukassa ayye pāvārikassa ghare cīvaratthāya parikkhāro nikkhitto. Tato cīvaraṃ āharāpetvā bhājetāti. Bhikkhuniyo tena parikkhārena bhesajjaṃ cetāpetvā paribhuñjiṃsu. Upāsakā jānitvā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena aññaṃ cetāpessantīti. Assosuṃ kho bhikkhuniyo tesaṃ upāsakānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ yā tā bhikkhuniyo appicchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena aññaṃ cetāpessantīti. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena aññaṃ cetāpentīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma bhikkhave bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena aññaṃ cetāpessanti. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena aññaṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti, yā yādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. aññadaṭṭhikena parikkhārena aññuddusikenāti aññasatthāya dinnena saṅghikenāti saṅghassa na gaṇassa na ekabhikkhuniyā aññañcetapeyyāti yaṃ atthāya dinnaṃ taṃ ṭhapetvā aññañcetāpeti payoge dukkkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ idaṃ me ayye aññadaṭṭhikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena aññañcetāpitaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti dadeyyāti dadeyyunti ayyāya dhammīti. Aññadaṭṭhike aññadaṭṭhikasaññā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadaṭṭhike vematikā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadaṭṭhikasaññā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaṭṭhaṃ paṭilabhitvā yathādāne upanetabbaṃ. Anaññadaṭṭhike aññadaṭṭhikasaññā āpattidukkaṭassa. Anaññadaṭṭhike vematikā āpattidukkaṭassa. Anaññadaṭṭhike anaññadaṭṭhikasaññā anāpatti. Anāpatti sesakaṃ upaneti. Sāmike apaloketvā upaneti. Āpadāsu ummattikāya ādikammikāyāti. Chaṭṭhasikkhāpadaṃ. Sattamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena upāsakā bhikkhunī saṅghassa cīvaratthāya chandakaṃ saṃharitvā aññatarassa pāvārikassa ghare parikkāraṃ nikkhipitvā bhikkhuniyo upasaṅkamitvā etadavocuṃ: Amukassa ayye pāvārikassa ghare cīvaratthāya parikkhāro nikkhitto, tato cīvaraṃ āharāpetvā bhājethāti. Bhikkhuniyo tena ca parikkhārena sayampi yācitvā bhesajjañcetāpetvā paribhuñjīṃsu. Upāsakā jānitvā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma bhikkhuniyo aññadaṭṭhikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena saññācikena aññañcetāpessantīti. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhuniyo aññadaṭṭhikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena saññācikena aññañcetāpessantīti. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhuniyo aññadaṭṭhikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena saññācikena aññañcetāpentīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma bhikkhave bhikkhuniyo aññadaṭṭhikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena saññācikena aññañcetāpessanti. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī aññadaṭṭhikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena saññācikena aññañcetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti yā yādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Aññadaṭṭhikena parikkhārena aññuddisikenāti, aññasatthāya dinnena. saṅghikenāti. Saṅghassa na gaṇassa na ekabhikkhuniyā saññācakenāti. Sayaṃ yācetvā aññañcetapeyyāti. Yaṃ atthāya dinnaṃ, taṃ ṭhapetvā aññañcetapeti payoge dukkkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me ayye aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena saṅghikena saññācakena aññañcetapitaṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Dadeyyunti. Ayyāya dhammīti. Aññadattike aññadattikasaññā aññañcetapeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadattike vematikā aññañcetapeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadattike anaññadattikasaññā aññañcetapeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaṭṭhaṃ paṭilabhitvā yathā dāne upanetabbaṃ. Anaññadattike aññadattikasaññā āpattidukkatassa. Anaññadattike vematikā āpattidukkatassa. Anaññadattike anaññadattikasaññā anāpatti. Anāpatti. Sesakaṃ upaneti. Sāmike apaloketvā upaneti. Āpadāsu ummattikāya ādikammikāyāti. Sattama sikkhāpadaṃ. Aṭṭhama sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena aññatarassa puggassa parivenavāsikā bhikkhuniyo yāguyā kilamanti. Atha kho so puggo bhikkhunīnaṃ yāguvatthāya chandakaṃ saṃharitvā aññatarassa āpanikassa ghare parikkhāraṃ nikkhipitvā bhikkhuniyo upasaṅkamitvā etadavoca: Amukassa ayye āpanikassa ghare yāguatthāya parikkhāro nikkhitto. Tato taṇḍulaṃ āharāpetvā yāguṃ pacāpetvā paribhuñjatāti. Bhikkhuniyo tena parikkhārena bhesajjaṃ cetāpetvā paribhuñjiṃsu. Atha kho so puggo jānitvā ujjhāyati khīyati vipāceti. Kataṃ hi nāma bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena mahājanikena aññañcetāpessantīti. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena mahājanikena aññañcetāpentīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma bhikkhave bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena mahājanikena aññañcetāpessanti. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena mahājanikena aññañcetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti yā yādisā bhikkhunīti. Ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Aññadatthikena parikkhārena aññuddusikenaāti. Aññassatthāya dinnena mahājanikenaāti. Gaṇassa na saṅghassa na ekabhikkhuniyā aññañcetāpeyyāti. Yaṃ atthāya dinnaṃ, Taṃ ṭhapetvā aññaṃ cetāpeti payoge dukkhaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me ayye aññadatthikena parikkhārena aññuddusakena mahājanikena aññaṃ cetāpitaṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Dadeyyāti, dadeyyunti, ayyāya dammīti. Aññadatthike aññadatthikasaññā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadatthike vematikā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadatthike anaññadatthikasaññā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaṭṭhaṃ paṭilabhitvā yathādāne upanetabbaṃ. Anaññadatthike aññadatthikasaññā āpattidukkhaṭassa. Anaññadatthike vematikā āpattidukkhaṭassa. Anaññadatthike anaññadatthikasaññā anāpatti. Anāpatti. Sesakaṃ upaneti. Sāmike apaloketvā upaneti. Āpadāsu ummattikāya ādikammikāyāti. Aṭṭhamasikkhāpadaṃ. Navamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena aññatarassa puggassa parivena vāsikā bhikkhuniyo yāguyā kilamanti. Atha kho so puggo bhikkhunīnaṃ yāguvatthāya chandakaṃ saṃharitvā aññatarassa āpanikassa ghare parikkhāraṃ nikkhipitvā bhikkhuniyo upasaṅkamitvā etadavoca: Amukassa ayye āpanikassa ghare yāguatthāya parikkhāro nikkhitto. Tato taṇḍulaṃ āharāpetvā yāguṃ pacāpetvā paribhuñjathāti. Bhikkhuniyo tena ca parikkhārena sayampi yācitvā bhesajjaṃ cetāpetvā paribhuñjiṃsu. So puggo jānitvā ujjhāyati khīyati vipāceti. Kataṃ hi nāma bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena mahājanikena saññācikena aññaṃ cetāpissantīti. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena mahājanikena saññācikena aññaṃ cetāpentīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma bhikkhave bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena mahājanikena saññācikena aññaṃ cetāpissanti. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī aññadatthikena parikkhārena aññuddusikena mahājanikena saññācikena aññaṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti yā yādisā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Aññadatthikena parikkhārena aññuddusikenapi aññassatthāya dinnena mahājanikenapi gaṇassa na saṅghassa na ekabhikkhuniyā. Saññācikenapi sayaṃ yācitvā aññaṃ cetāpeyyāti, yaṃ atthāya dinnaṃ taṃ ṭhapetvā aññaṃ cetāpeti payoge dukkhaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me ayye aññadatthikena parikkhārena aññuddusakena mahājanikena saññācakena aññañcetāpi taṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Dadeyyāti. Dadeyyunti. Ayyāya dhammīti. Aññadatthike aññadatthikasaññā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadatthike vematikā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadatthike anaññadatthikasaññā aññañcetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaṭṭhaṃ paṭilabhitvā yathā dāne upanetabbaṃ. Anaññadatthike aññadatthikasaññā āpattidukkatassa. Anaññadatthike vematikā āpattidukkatassa. Anaññadatthike anaññadatthikasaññā anāpatti. Anāpatti. Sesakaṃ upaneti. Sāmike apaloketvā upaneti. Āpadāsu ummattikāya ādikammikāyāti. Navama sikkhāpadaṃ. Dasama sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Thullanandā bhikkhunī bahussutā hoti bhāṇikā visāradā paṭṭhādhammiṃ kathaṃ kātuṃ. Bahū manussā Thullanandaṃ bhikkhuniṃ payirupāsanti. Tena kho pana samayena Thullanandāya bhikkhuniyā pariveṇaṃ uddiyati. Manussā Thullanandaṃ bhikkhuniṃ etadavocuṃ: Kissidaṃ te ayye pariveṇaṃ uddiyatīti? Natthāvuso dāyakā natthi kārakāti. Atha kho te manussā Thullanandāya bhikkhuniyā pariveṇatthāya chandakaṃ saṃharitvā Thullanandāya bhikkhuniyā parikkāraṃ adaṃsu. Thullanandā bhikkhunī tena ca parikkārena sayampi yācitvā bhesajjañcetapetvā paribhuñjī. Manussā jānitvā ujjhāyanti khīyanti vipācinti. Kathaṃ hi nāma ayyā Thullanandā aññadatthikena parikkhārena aññuddusakena puggalikena saññācakena aññañcetapessatīti. Saccaṃ kira bhikkhave Thullanandā bhikkhunī aññadatthikena parikkhārena aññuddusakena puggalikena saññācakena aññañcetapetīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā: Kathaṃ hi nāma bhikkhave Thullanandā bhikkhunī aññadatthikena parikkhārena aññuddusakena puggalikena saññācakena aññañcetapessati? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī aññadatthikena parikkhārena aññuddusakena puggalikena saññācakena aññañcetapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti yā yā disā bhikkhunīti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Aññadatthikena parikkhārena aññuddusakenāti, aññassatthāya dinnena puggalikenāti, ekāya bhikkhuniyā na saṅghassa na gaṇassa saññācakenāti, sayaṃ yācitvā aññañcetapeyyāti, yaṃ atthāya dinnaṃ taṃ ṭhapetvā aññaṃ cetāpeti, payoge dukkhaṭaṃ. Paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me ayye aññadatthikena parikkhārena aññuddusakena puggalikena saññācakena aññaṃ cetāpi taṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti dadeyyāti, ayyāya dhammīti. Aññadatthike aññadatthikasaññā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadatthike vematikā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadatthike anaññadatthikasaññā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaṭṭhaṃ paṭilabhitvā yathādāne upanetabbaṃ. Anaññadatthike aññadatthikasaññā āpattidukkhaṭassa. Anaññadatthike vematikā āpattidukkhaṭassa. Anaññadatthike anaññadatthikasaññā anāpatti. Anāpatti. Sesakaṃ upaneti. Sāmike apaloketvā upaneti. Āpadāsu ummattikāya ādikammikāyāti. Dasamasikkkhāpadaṃ. Ekādasamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Thullanandā bhikkhunī bahussutā hoti bhāṇikā visāradā paṭṭhadhammiṃ kathaṃ kātuṃ. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo sītakāle mahaggaṃ kambalaṃ pārupitvā yena Thullanandā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā Thullanandaṃ bhikkhuniṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho rājānaṃ Pasenadiṃ Kosalaṃ Thullanandā bhikkhunī dhammiyā kathāya sandassesi samādapesi samuttejesi sampahaṃsesi. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo Thullanandāya bhikkhuniyā dhammiyā kathāya sandassito samādapito samuttejito sampahaṃsito Thullanandaṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Vadeyyāsi ayye yena atthoti. Sace metaṃ mahārāja dātukāmosi imaṃ kambalaṃ dehīti. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo Thullanandāya bhikkhuniyā kambalaṃ datvā uṭṭhāyāsanā Thullanandaṃ bhikkhuniṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Mahiccā imā bhikkhuniyo asantuṭṭhā kathaṃ hi nāma rājānaṃ kambalaṃ viññāpessantīti. Assosuṃ kho bhikkhuniyo tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ yā tā bhikkhuniyo appicchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma ayyā Thullanandā rājānaṃ kambalaṃ viññāpessatīti. Saccaṃ kira bhikkhave Thullanandā bhikkhunī rājānaṃ kambalaṃ viññāpessatīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma bhikkhave Thullanandā bhikkhunī rājānaṃ kambalaṃ viññāpessati. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Garupāpuraṇaṃ pana bhikkhuniyā cetāpentiyā catukkhaṃsaparamaṃ cetāpetabbaṃ. Tato ce uttariṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Garupāpuraṇaṃ nāma Yaṅkiñci sītakāle pāpūraṇaṃ cetāpentiyāti viññāpentiya. Catukkhañca paramaṃ cetāpetabbanti. Soḷasakahāpanagghaṇakaṃ cetāpetabbaṃ. Tato ce uttariṃ cetāpeyyāti, tatuttariṃ viññāpeti payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me ayye garu pāpūraṇaṃ atirekacatukkhañca paramaṃ cetāpitaṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Dadeyyāti, dadeyyunti, ayyāya dhammīti. Atirekacatukkhāṃse atirekasaññā cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekacatukkhāṃse vematikā cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekacatukkhāṃse ūnakasaññā cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ūnakacatukkhāṃse atirekasaññā āpattidukkaṭassa. Ūnakacatukkhāṃse vematikā āpattidukkaṭassa. Ūnakacatukkhāṃse ūnakasaññā anāpatti. Anāpatti. Catukkhañca paramaṃ cetāpeti. Ūnakacatukkhāñca paramaṃ cetāpeti. Ñātakānaṃ pavāritānaṃ aññassatthāya attano dhanena mahaggaṃ cetāpetu kāmassa appaggaṃ cetāpeti ummattikāya ādikammikāyāti. Ekādasama sikkhāpadaṃ. Dvādasama sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Thullanandā bhikkhunī bahussutā hoti bhāṇikā visāradā paṭṭhadhammiṃ kathaṃ kātuṃ. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo uṇhakāle mahaggaṃ komaṃ pārupitvā yena Thullanandā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā Thullanandaṃ bhikkhuniṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho rājānaṃ Pasenadiṃ Kosalaṃ Thullanandā bhikkhunī dhammiyā kathāya sandassesi samādapesi samuttejesi sampahaṃsesi. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo Thullanandāya bhikkhuniyā dhammiyā kathāya sandassito samādapito samuttejito sampahaṃsito Thullanandaṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Vadeyyāsi ayye yena atthoti. Sace me tvaṃ mahārāja dātukāmosi, imaṃ kho maṃ dehīti. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo Thullanandāya bhikkhuniyā komaṃ datvā uṭṭhāyāsanā Thullanandaṃ bhikkhuniṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Mahiccā imā bhikkhuniyo asantuṭṭhā. Kataṃ hi nāma rājānaṃ komaṃ viññāpessantīti. Assosuṃ kho bhikkhuniyo tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ. Yā tā bhikkhuniyo appicchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma ayyā Thullanandā rājānaṃ komaṃ viññāpessatīti. Saccaṃ kira bhikkhave Thullanandā bhikkhunī rājānaṃ komaṃ viññāpesīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā Kataṃ hi nāma bhikkhave Thullanandā bhikkhunī rājānaṃ komaṃ viññāpessati. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Lahupāpuraṇaṃ pana bhikkhuniyā cetāpentiyā aḍḍhateyyakaṃsaparamaṃ cetāpetabbaṃ. Tato ce uttariṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Lahupāpuraṇaṃ nāma yaṃ kiñci uṇhakāle pāpuraṇaṃ cetāpentiyāti viññāpentiyā aḍḍhateyyakaṃsaparamaṃ cetāpetabbanti. Dasakahāpanagghaṇakaṃ cetāpetabbaṃ. Tato ce uttariṃ cetāpeyyāti tatuttariṃ viññāpeti payoge dukkhaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ idaṃ me ayye lahupāpuraṇaṃ atireka-aḍḍhateyyakaṃsaparamaṃ cetāpitaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti dadeyyāti dadeyyunti ayyāya dhammīti. Atireka-aḍḍhateyyakaṃse atirekasaññā cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atireka-aḍḍhateyyakaṃse vematikā cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atireka-aḍḍhateyyakaṃse ūnakasaññā cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ūnaka-aḍḍhateyyakaṃse atirekasaññā āpattidukkhaṭassa. Ūnaka-aḍḍhateyyakaṃse vematikā āpattidukkhaṭassa. Ūnaka-aḍḍhateyyakaṃse ūnakasaññā anāpatti. Anāpatti aḍḍhateyyakaṃsaparamaṃ cetāpeti. Ūnaka-aḍḍhateyyakaṃsaparamaṃ cetāpeti. Ñātakānaṃ pavāritānaṃ aññassatthāya attano dhanena mahaggaṃ cetāpetu kāmassa appaggaṃ cetāpeti ummattikāya ādikammikāyāti. Dvādasamasikkhāpadaṃ. Tesaṃ uddānaṃ. Pattaṃ akālakālañca parivatte ca viññape, cetāpetvā aññadattī saṅghikañca mahājanī. Saññācikā puggalikā catukkaṃsaḍḍhateyyakāti. Uddiṭṭhā kho ayyāyo tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyāyo pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyāyo tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Nissaggiyā niṭṭhitā.